Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги эһиги иннигитигэр бу 2022 сыл Российскай Федерацияҕа Год культурного наследия биллэриллибитинэн Народ творец диэн куонкуруспут иккис этабын үлэлэрин көрдөрүөхпүтүн, кэпсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук биһиги иккис этаппыт буолар «Рушник». Бу быыстапкаҕа кытыннылар араас сиртэн, ол биһигини наһаа үөрдэр. Ол курдук Дьокуускай куораттан, Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгиттэн, Һунтаартан, Ньурбаттан, Башкирияттан. Ити үлэлэр ыраах сиртэн кыттар үлэлэр хаартысканнан кыттыбыттара. Көрөҕүт, Егорова Алиса Васильевна, Егорова Саргылана Владимировна набойка диэн техниканан оҥоһуллубут рушниктарын. Көрөргө курдук, рушник Степанова Евдокия Васильевна Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгиттэн крестиком вышивкалаабыт үлэтин көрөҕүт. Киһи көрө кэрэхсиир, махтал кыттааччыларбытыгар. Бу Седалищева Саргылана Петровна Ньурбаттан бурушнигын ручной набойканнан киэргэппитэ көстөр. Борисова Анисия Пантелеймоновна үлэтин эһиги көрөҕүт, бу эмиэ ручной набойканнан киэргэтиллибити. Бу хаартыскаларынан көрөр үлэлэргит бу Тускай Вера Федоровна бэйэтин эбэтин үлэтин ыытта уонна бэйэтэ кыра сылдьан оҥорбут рушнигын хаартысканнан ыытан наһаа диэн үөртэ. Бу эһигин Толстякова Агафья Сергеевна Гладио диэн вышивкалаабыт рушнигын көрөҕүт. Ону тэҥэ Вера бэйэтэ оҕо сылдьан бастакы рушнигын оҥорбут үлэтин хаартысканан ыыппытын көрөбүт. Бу иккис туохха Пономарева Елена Борисовна бу Ньурбаттан крестиком вышивкатын үлэтин көрөҕүт. Наһаа үчүгэй кэрэхсэбиллээх үлэ кэлбит. Манна Сунтаартан Николаева Ангелина Николаевна үлэтэ, кини Былатаан бурнун швом тикпит үлэтэ этэ, онто бу эһигиннигитигэр хаартысканнан көстөр. Ону тэҥэ Гапанович Евгения Гаврильевна куораттан үлэтэ, кини эмиэ бу үчүгэй баҕайы ручной набойканнан түһэрбит рушнигын көрөҕүт. Ону сэргэ Иннокентьева Александра Петровна Хорула нэһилиэгиттэн Ньурба оройуонун киэнэ бу эмиэ интэриэһинэй баайдык, үчүгэй баайдык компоновкаламмыт үлэ буолар. Ону тэҥэ Егорова Елена, студентка СВФУ Дьокуускай куораттан. Дьэ бу тиҥ тиҥ туох рушник вышивкатын бэйэтэ боруобалаан оҥорон ыытта иконкаҕа аналлааҕы Кини стебельчатый шов диэнинэн киэргэппит рушнига буолар. Бу көрөргө курдук өссө биир үлэ баар хатыыттан. Ол гынан баран бу кини туга рушнига бэйэлэрэ оҥорбут үлэлэрэ буолбатах. Типографскай маннык бэчээттээһин көмөтүнэн оҥоһуллубут свадьбаҕа аналлаах. Маннык да үлэлэри ыыппыт дьоннорго улахан махтал. Бу көрөр рушниккыт эмиэ сэбиэскэй бириэмэтээҕи. Бу рушнигы биһиги Анна Андреевнабыт куораттан ылан аҕалбыта. Бу быыстапкаҕа көрөр атрибуттарбытын бииргэ үлэлиир коллективтарым дьоно аҕалан өссө эбии быыстапкабытын киэргэппиттэригэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Ити курдук биһиги ыытар быыстапкабытын кэлэн көрөргүтүгэр, кэрэхсииргитигэр, ону тэҥэ ити вышивканнан эрэ үлэлэр игин буолбакка, бу сэбиэскэй кэмҥэ эмиэ типографскай бэчээтинэн оҥоһуллубут рушниктар араастара бааллар. Ону кэлэн көрүҥ, сэргээҥ.